Nyob zoo na, tag kis no ces peb ua tshais noj, tshais noj nram liaj. Lub qhov cub tsis ciab li, lub tsu los tsis mov tsis tuaj zoo li cub ib tag kis no, hnub tawm siab tsis tau lawv tshais noj li. Tus no tseem dig ib co qwj ua tshais tsis muaj zaub noj ces lam noj qwj, noj qwj noj zaub xwb na. Ib co mus ntaus liaj mus nquam av puag nram no lawm. Ob txiv tub nram no ces mus nquam av puag nram no lawm. Ces na, cov qwj no kuj ntxim ntxim qab thiab os, yog tias tus nyiam noj na. Lub kaub mov no cub tau ib xob moos no li lawm tsis laib noj li na. Ob tug no pem no mus ntaus liaj lawm. Liaj ces twb ntaus tas tshuav ib zeg puag tim no xwb ces ntaus ces no tas tas su ces tas lauj. Nplog tej ob sab ces lawv twb cog tag huv huv tshuav peb li tej no xwb na. Tim no yog lawv lub khaj fais fab nab theb na, qhov no yog qhov tuaj tshwm. Ntawm no yog ntawm zos Npab Xas ces lub khaj nab theb no yog tuaj tshwm ntawm no. Nplog tej tim tej ntug no lawv cog tag huv huv tshuav peb, peb nyob deb ces peb tuaj lig tuaj txog twb cog tas na. Pem tej no los cog tas, phob vaj seem peb li nkaus xwb. Hnub no ntshe tshav kub heev li lauj. Tej no twb cog tas ob zeg li no thiab. Tag kis no sawv ntxov ces wb ua tshais ces peb leeg ntawm no mus cog liaj lawm. Sawv ntxov cog maj maj li ces sawv tsees twb mus cog, cog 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 tshais siav los noj tshais tas rov qab mus cog xwb na. Lawv rau rau siab ces tej zaum hnub no lawv cog tas lawm cov nram no. Nram no rau sab tim no, txij no los mus yog ib tsw, tej zaum lawv cog tas lawm. Txij li zem no los mus rau tom no yog kuv li, ces hnub no peb yuav cog tiam sis mas tsawg tsawg leej xwb. Peb plaub leeg cog ces tej zaum yuav cog tsis tas ib hnub. Cov no muab nrau tshiab lawm, muab nrau tshiab ces ze ib nyuag loj me ntsis no tiam sis mas av tsis tus li, muaj qhov siab qhov qis ces tsheb ntaus los tsheb ntaus tsis laib tus li ces ob txiv tub tom no thiaj li sawv ntxov ua ib tug nquam pav li os, peb Hmoob thaum ub cov nquam pav os, khawb khawb quav tsev nquam nquam av ntawd coj mus nquam. Ces dab laug mus ntaus liaj, kuv ua tshais. Ces ua tshais peb noj tas tso mam li tuaj mus cog lauj, ob leeg peb leeg xwb mas ntshe cog ib vas thiv tsis tas li na. Qab mus ua tshais noj dua os, ib pliag cog liaj mam li yees rau nej saib dua na. Tsis noj tsis noj ces peb lam noj maj xees nyob nram liaj ces ua hauj lwm ces txuas txuas nkaus xwb mas txawm nyiam tshaj plaws li. Saib cov maj xus, saib taum li no rau peb kib rau peb noj tshais, kib xyaw nqaij npua, noj ntxuag mov nplaum xwb na. Tsis muaj zaub noj li os. Tej nyuag lauj kaub tais diav los txob pawg pes lug hauv av li no xwb, rau qhov tias tuaj nyob ua teb xwb ces zoo li no xwb. Noj tshais tas ces tuaj cog liaj na. Coj ob peb tug zog thiab ces tej zaum li 15 16 leej tej ntawd. Koj mas tsi? Qhov qwj. Es lub kaum kiag ua. Nqa lub thoob mus khaws kiag. Cog liaj coob tshaj. Tsis txaus cog li na. Tsis los es. Rau siab os, rau siab tsis pab kuv lawm, nej coob mus no. Tsis txaus cog li os, npaum no leej. Txij li no los mus. Ces ze hauv no yog kuv li lawm ces hnub no peb peb niam txiv tub cog ces ntshe cog tas ob zeg xwb lauj. Cov li mas yus tsis muaj neeg coob ces mam mam cog. Lawv muaj neeg coob ces lawv coob me ntsis cog, tsis muaj ces lam cog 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 los lam cog. Lawv cov ces lawv twb cog tas muaj plaub tsib rau ze no lawm ces tshuav tsawg xwb ces tsis tau cog hnub no lawm. Pov yub kab rau yuav mus cog nplej os. Lawv cog tas lawm. Sab nram no kuj pov rau thiab. Suab pes vog li no ces yuav cog nplej lauj. Lawv coob coob yus cog cog ces lawv pom. Nyob saum lub hnab sev os, hnab sev xiav. Nyob ncaj kiag ntawm xov ntawd mas. Rau siab na, kom nej li tas chim nej nrog peb cog na, nej coob dhau na. Pem koj txaus rau qhov pem koj os. Txaus ces kuv tsis pov los pem koj lawm. Cog nplej. Ub, sib dhau mus pob. Tsis sib ntag. Kuv hais mas sib heev lawm. Cog kom sib me ntsis ib xyoos saib zoo cas. Liaj no ces muab nrau tshiab ces ntsug liag ces loj tshaj plaws li. Twb luaj lub me nyuam tsev teb. Cog nplej lauj.